Imbis na makisabayan sa dagsa kang mga ekskursyonista kasudma, ngunya na aldaw, nagdesidir ang pamilya Bunagwa kan Tabaco City na magkarigo sa Panarayon Beach sa barangay Panarayon kan Bakakay. Rason ni Nanay Imelda, mas maray nang day makisusuan sa dagsa kan tawo. Apwera sa pag-ibitar sa humakang COVID-19, syerto dang mas malinig ngunyan ang tubig dagat. Alagad pag-abot sa resort, iba ang naging eksena. Siring kaya kasudma, dagsa pa manggirari ang mga ekskursyonista sa Panarayon Beach. Aran baga sa simbahan, nag-ano kan sa pagkabuhay, nag-prosesyon sinda kaya dahil oras na mapasiring digdi. Kaya ngunya nagka-oroyo ng kami madigdi. Kaya nakateripong kami niyaon digita sa mga tugang ko mabula sa mga aki ding eskwela kaya nagkapasiring kami digdi. Manunutaran manggirari ang presensya kang otoridad sa lugar. Inilakdang manurog na kang Bakakay PNP na masyertong ligtas ang mga nagkakararigos. Asin kung magkaigwaman ng emerhensya. Tulos danin ning marespondihan sa tabang kang miyembros kang Coast Guard Bicol, asin iba pang grupo. So mga magurang po, kung na sa mga minor de edad, mga aki ang kairibanan, riparohon ta po, gabustada, taman makuanta, although ang igwata din mga resort, may mga tigapod na mga lifesaver, so so nagmamangno manggang lay maninda siguro ang mahiling gabos. Kaya po, ang pinaka-importante mga guys, so mga gurang na kairibanan kang mga aki, riparohon ang mga aking ito nganing dahil makapaduman sa ararom ta dipisil na magkaigwa kay mga insidenteng nagiging imbis na bakasyon mag-happy nagiging trahedya. Maugmaman si Belen na daisindang naitalang insidente ning pagkabutod sa bilog na durasyon kang Semana Santa. Mientras tanto, apwera sa pinag-iingat ang mga turista sa pagkarigo sa dagat, nagpagirumduman ng pag-asa. Naibitaran ang pagbabad sa dagat urog pang delikado sa kublit ang sobrang init kan saldang. Ngunya na aldaw, 32 grado sentigrado ang naitalang temperatura sa Albay. 33.41 grado sentigrado naman ang heat index. Ay pong yan, permi kitang mag-ingat kung mainit ang panahon dahil nga isa yung mataas na heat index. Doble ingat talaga kita. Permi kitang mag-monitor sa mga weather updates. Po naman sa aga sundo sa Webes, may mga mamamatean ng mga paguran na epekto kang pigbabantayang low pressure area na nakalaog na sa Philippine Area of Responsibility. Alas 10 kasubong aga na may posibilidad na mabilog na bagyo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.